Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos di atrobe y comparti cu bosan un ora mas di informacion, di entretenimento y cera e dia djawe cu mas conocimento di loke ta pasando den nos comunidad. Awe nos ta habri siman, bon siman by the way, y nos ta habri siman cu diferente inquietud, diferente preocupacion, diferente retonan cu Kòrsou tin cu asumi. Pero retonan ku seka hopi hende ta krea preokupashon. Anto tur pais, tur ekonomia, tur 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 sirkunstansia ku mester di un solushon, ku mester di un di un di un di un maneho, ta krea preokupashon, spesialmente ora ku bo ke mira un solushon den término kòrtiku. Un dje problemanan ku nos a lesa awe den e medionan di komunikashon skirbí i ku nos a tende seka hopi hende, Ta e fenomeno atrobe di Inselair ku a kuminsá operá ku un un ya bastante puntualidat pa loke ta trata su vuelonan den e esfuerso pa pone e aeroliña atrobe funshoná tiki tiki i atrobe aparentemente kosnan no ta bayendo dje mihó manera pa loke ta trata e kumplimentu ku e kompromiso ku e aeroliña tin ku su pasaheronan i tur eseinan ta pone ku ya Kòrsou atrobe ta den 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 un diskushon tokante di airlift lokual ta sumamente importante tambe pa nos turismo. Huntu ku nos awe nos tin parlamentario señor Eugene Cleopa, un persona ku kisas por duna nos un un splikashon mas amplio di loke ta e vishon di su partido, kiko parlamento komo entidat reguladó di gestion di gobièrnu por hasi pa wak ku nos por kuminsá mira e lus na final di túnel ku diferente mandatario a bisa ku ta ei. E ta ei, pero kisas nos ke wak e un tiki mas serka. E hendenan ta un tiki preokupá. Señor Cleopa, bon nochi, bon bini. Danki pa aseptá nos invitashon i trese un tiki informashon pa nos komunidat. Un plaser. Sí, bon nochi na bo televidentesnan tambe, bon nochi na bo persona i un danki pa e invitashon i mi ta spera en bèrdat Awenochi na kumienso di siman aki nos lo por interkambiá i klarifiká puntonan ku kisas pa bo i tambe bo oudiensia, bo televidentenan, falta mas informashon. Ya. Señor Cleo, pa un dje kosnan ku laga nos pone un rato den halt e tema di Inselair ku sigur ta preokupante, pero tin un tema ku e ta abarká Inselair tambe, pero ku ta e situashon ekonómiko di Kòrsou. Nos ta tin inkluso, mi ta bisa ku ami ta esun ku a a duna e benefisio di duda na e aktual gobièrnu pa por a trese e e stabilidat ku nos komunidat tin mester, no solamente na nivel di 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 opinion, na nivel di persepshon, pero di realidat ku kosnan lo kuminsá funshoná i semper nos sa ku esei Tin mester di un tempu di respuesta, un tempu di reakshon. Bo ta, bo ta, e ta un kuestion di akshon i reakshon. Pero lamentablemente, segun no solamente sektor di oposishon, pero riba diferente persona ku sa skibi riba retnan sosial, personanan, inkluso empresarionan di nos komunidat, pueblo en general ta bisa ku no ta mirando e efektividat di e gestion di gobièrnu. Por ehèmpel, e asuntu di Inselair ku ta afektá No solamente awor aki nos ta papiando di nos vuelonan interinsular ku di mes ta un problema, pero e ta afekta turismo en general. Nos a pensa ku Inselair kisa lo por a rekuperá manera e plan tabata ta tiki tiki ku e vuelonan interinsular pa kuminsá krese, Surnam a bolbe kuminsá, tur eseinan tabata algo ku hendenan a bisa epa e ko pero e no ta bai. Awor segun por ehèmpel señor Gerry Schotte ta publiká Ku e oumento di gasolin ta un medida pa asina yena buraco den presupuesto, yena un faltante ku un oumento di gasolin ku kada bia gasolin ta subi, baha, pero den e ultimo temponan a subi, subi, subi sin baha. Ke señor Cleopa por bisa nos? Bon, danki pa e oportunidat un bes mas. Bo a duna mi un bisa un komplesividat masha grandi ku un kantidat di ingrediente ku un ta influencia otro. Anto mi ke duna bi tok den mesun den mesun laat mi bisa un struktura ku bo duna mi. Inselair. Inselair ta un situashon ku nos a bin heredá di un kompania ku de fakto no ta responsabilidat di gobièrnu. E vishon di kua gobièrnu a pone riba mesa pa loke ta toka manehá i guia e pais di Kòrsou no tabata inkluí e aspekto di un kompania privá ku ta hasiendo e trabou di. konekshon, konektividat entre islanan, insularismo, pero tambe internashonal. Semper e último añanan aki tur gobièrnu a purba di motivá aerolíneanan pa bin Kòrsou pa nos tin mas konekshon. Nos ta nos ta manehando un open sky di tal manera ku bo ta haña mas tantu avionnan ta bin Kòrsou. Pero nos ta tin InselAir. Awor, nos ta tin mas kompania tambe lokal ku a sera, ku tabata tin e petishon den pasado pa gobièrnu a sigui sostené, anto gobièrnu a sostené DAE por ehèmpel via di e mekanismo di di Korpodeko ku ta duna kompanianan sosten. E no a yuda, ta tin hopi krítika pa loke ta e aspekto ei. Finalmente e kompania ei no a duna resultado. Ta tin krítika ku supuestamente gobièrnu mester a yuda, pero dor ku a tuma un desishon di maneho ku gobièrnu de fakto no ta invertí sèn den kompanianan privá, vooral di aviashon, no hasi esei. Awor ku InselAir tabatin problema, mirando e nesesidat ku nos tin pa e aspekto ekonómiko ku bo a menshoná awor i ku ya kaba nos ta den un reseshon ekonómiko i nos tin komo gobièrnu e punto di bista i punto di salida komo turismo ta un di e aspektonan ku por yuda influenshá bo ekonomia. Den e kuadro ei gobièrnu a konsiderá importante pa mantené e konekshon insular kaminda tin hasimentu di nogoshi, tin baimentu di nos hendenan Boneiru i Aruba den e isla di Sint Maarten, a konsiderá importante pa mas mantenshon di kupo di trabou pa invertí tòg den e kompania aki. Esei a tuma lugá promé ku entrada di e gobièrnu aki. Ku a invertí 33 mion, hendenan por ta kontra, pero tin hende ta por ta pro. E meta ta ta tabata un desishon polítiko pa duna sosten na un kompania. Oke, lamentablemente e no a duna resultado te na e momentunan aki ainda. Nos tambe kere ku den, nos bisa e último simana aki ku e kompania a a misa pick up. Den wikènt aki bo a mira ku ta tin un situashon basta penoso ku e kompania no por a kumpli ku transporte di un pais pa otro di e palabrashon ku ta tin. Promé ku esei, djaweps den korte na Kòrsou, hues a bai di akuerdo pa duna e kompania un tiki mas espasio pa ku su kreditornan, pa no pone beslag riba dje i a duna tòg te ku lo duna diesocho luna segun mi, espasio, anto el a bisa ku den e próksimo dos lunanan nan mester presentá si un plan ku ta aseptabel ku bo ta mira e kompania ta lanta. Ke men esei ta un di riesgonan, un di retonan ku gobièrnu tin ku bo no a antisipá. Ban di dje bo tin e aspekto kaminda, laat mi kohe un ehèmpel, nos tin palabrashonnan pa loke ta toka begroting di nos pais, ku nos a firma un akuerdo ku Reino via di consensusrijkswetnan ku nos mester hiba un maneho finansiero balansá ku nos no ta kai den defisit. Oke, Gobièrnu, señor Ruggenaar, ku ta enkabesá e gabinete, ku minister Gijsbertha, ku ta minister di Finansha, a heredá un situashon di nos komunidat ku bo ta tin kaba un situashon di un défisit di mas o ménos sinkuenta mion, ku mester a take care di dje. Oke, den nos pronóstikonan di Banko Sentral i tambe di gobièrnu a traha un kuadro di maneho, teniendo kuenta ku e situashon ku nos a haña un aña mei, un aña i tres luna pasá, ku mirando e situashon sosial na Kòrsou, nos a bini ku un un plan sosial, un plan di urgensia sosial pa take care di e situashon sosial na Kòrsou. Pasobra nos tur ta konsidí i tur organisashon polítiko ta konsidí na Kòrsou ku e preshon sosial ta haltu. Konsekuentemente bo mester a delineá un maneho i vishon pa bo por dil kuné. Pero pa bo a dil kuné, bo ekonomia mester a haña un, nos bisa, un struktura ku e ta kuminsá lanta bèk. Lamentablemente e aspektonan eksterno ku ta InselAir, e aspektonan eksterno ku ta Venezuela, e e aspektonan di Conoco Philip ku a impaktá nos, nos refineria ku ta impaktá nos, nos manera di hasi nos kosnan òf nos palabrashon ku nos ta tin ku a impaktá nos sektor ekonómiko asina grandi ku gobièrnu no a risibí di loke e mester a risibí. Banda di esei ta tin aspekto di kobransa, compliers, hopi biaha ta splika comply, hopi biaha mester splika ki ta comply. Comply ta si un kompania debe belasting, mester bai pa kobra e belasting aki. Anto bo no ta bai kobra e belasting pa bo sera e kompania, pero bo mester hasi un análisis di bèrdat ku kompania X tin tal entrada. Tal porsentahe tin ku paga. Por ehèmpel, si e tin un ehèmpel mei mion florin na debe di belasting, anto bo ta mira ku e kompania aki por paga bo 250.000 di un tiru, anto bo ta yega na un un areglo ku e 250.000. Esei tabata e proseso di comply. E kos ei a para. El a para 6 pa 7 luna. Konsekuentemente gobièrnu no a haña e entrada ku bo a proyektá. Ke men di, esei ta e situashon di kua gobièrnu a nan den dje. Konsekuentemente, awor aki bo ta haña bo ku un situashon di CFT ku ta basa su mes netamente di loke a keda firmá, e akuerdo ku a yega na dje, ku bo begroting mester ta sluiten, anto bo mester por kumpli ku e perspektivanan ku bo a menshoná. Pero, na momento ku nos a kuminsá, bo no tabata sa ku bo ta haña bo den situashonnan ku kosnan eksterno lo a influenshá bo asina aki. Ke men di, no ta mal maneho gabinete Rhuggenaath a hiba, no ta mal maneho señor Gijsbertha a hiba. No, al kontrario, Gijsbertha a hasi, a tuma hopi paso. Por ehèmpel, den fundashonnan a disidí di kòrta severamente den e aparato públiko pa baha gastu, pa bo por mitigá. A bin ku un stopzetting. Mi sa si bo ta kòrda na desèmber aña pasá, a disidí ku tur e selebrashonnan ku ta tin pa fin di aña di gobièrnu a bisa no wanta ku nan pasobra nos tin un verstòp, un verplichte tin stòp pa bo por yuda mitigá e situashon. Ke mende apesar di e efektonan, e apesar di e akshonnan konkreto ku gobièrnu Rhuggenaath a tuma via di minister di Finansia, tòg aspektonan eksterno a influenshá nos. Awor ki ta pasa? M'a tuma nota djabièrnè despues di un kaso ku ta tin di korte di mi kolega parlamentario ku ami no ta mete kuné, pasobra mi ta haña kada hende mester atendé nan kosnan, m'a mira ku el a post un komentario. Anto e komentario a touch mi komo hende, komo tata di famia, komo polítiko i komo siudadano. Kaminda ta bisa ku den bida polítiko i ehersiendo e trabou polítiko i gobernante, mi por a hasi kos robes, mi por, den mi ehekushon di trabou. M'a dobla mi rudia pa pidi Dios pordon pa e lokenan ku kisas m'a hasi ku no ta bon, pero mi ke wak dilanti. Anto e kos ei a touch mi, pasobra mi ta bisa komo hende nos yun ta pidi malu pa otro, anto nos ta konsiente ku na momento ku hende bisa no, e loke tabata asina ei, mi ta konsider'é ku algu no por ta asina ei pa mi sigui e kaminda korekto. Lamentable ta ku ni 20 minüt despues ku a kaba di hinka rudia i a proyektá e loke a proyektá ei, ta saka den den riba app un informe ku ta bisa ku gobièrnu a subi kombustibel ku 3 sèn pa di tal manera Curoil por haña mas tantu sèn den ka, anto e sèn ei pa gobièrnu bai paga òf likidá e défisit ku tin. Anto esaki ta manipulativo. E no ta bèrdat? E no ta bèrdat. E no ta bèrdat. Dikon e no ta bèrdat? Anto nos tin informashon, e ta masha fásil pa e kolega parlamentario ku konosé e materia aki hopi bon por a buska informashon ei, pasobra el e tine, pero e ta gewoonweg vertek pa duna informashon no korekto. Anto ora nos traha òf ora nos ke traha un misa riba santu, nos tin ku kuidou ku e krusifiko no kai riba nos kabes. Dikon? Foi promé ku 2010 gobièrnunan, gobièrnu a disidí, mirando e kritikanan ku ta tin den komunidat pa loke ta toka e aspekto di subida di preis, kombustibel, koriente, awa, gasolin, a disidí pa no subi esaki kada fin di aña. Mi ta kòrda ántes nan ta bisa fin di aña nan ta bai hasi e korekshon, anto hopi bia bo ta haña ke ta subi ku tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho sèn. Masha hopi mes ku ta dal bo ekonomia masha duru mes i den saku di hendenan. A disidí ku no ta bai hasiel susesivamente dentro di e aña na momento ku Curoil entregá su faktura kiko el a kumpra. Si e ta 5 florin mas tantu, bo ta kalkul'é i lag'é bai bèk pa komunidat paga. Si e ta 5 florin ménos, bo ta kalkul'é, laga e komunidat paga ménos. Esei tabata e faktor di kambio ku nos a implementá. Anto esei a keda wòrdu implementá na 2010, 2011, papiando di meneer Schotte, 2011 tabata gobièrnu, 2012 tabata den gobièrnu, e tambe hasi e mesun kos, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Awe tambe Curoil ta hasi e mesun kos via di BTP. Kiko BTP a hasi awor aki? Curoil a sabiendo e problema ku refineria Isla tin, ku ta un di e faktor influente den nos ekonomia, a komprondé i a konstatá ku Conoco Phillips a pone. beslag. Anto e beslag ei a pone Curoil su produktonan importante pa kombustibel kore riesgo. Ke men e loke tabata tin den e e su reservanan por a wòrdu terminá masha lié, anto e no ta tin nan bisa e mekanismo di risibí produkto nobo pa e por prepará su mes pa Kòrsou tin gasolin, pa nos tin kuriente, pa nos tin awa, pa nos tin gas. Oke, Curoil a disidí pa motibu di e problema ei ta disidí ta bai kumpra un otro kaminda. Nan la kumpra un barku ku ta bai take care di e kos ei p'e. Pa pueblo di Kòrsou no wòrdu afektá, pa nos situashon ekonómiko no bira pió. Anto ora la kumpra esei, e preis tabata un tiki mas tantu. Anto e preis ei nan a duna BTP pa kalkul'é, anto awor aki el a wòrdu transformá bèk den pago di e siudadano. Ke men di, gobièrnu no ta bai risibí niun depchi mará na loke a tuma lugá aki. E ta mes un struktura. Lòs ta así si a disidí, i manera a disidí un dos tres luna pasá, ku ta subi òf kambia e márgen di ganashi ku kompanianan ku ta bende produktonan aki pafó a risibí. Ta esei sí ta un entrada spesífiko i direkto pa hendenan ku ta manehá pòmp. Anto einan si bo no a mira kolega bin bisa nada, e ora ei no a papia nada, pasobra e ora ei no ta tin mester. Awor aki e ta duna un informashon na nos pareser i basá riba loke nos a analisá i komprondé ora gobièrnu a duna okey pa kalkulá e loke a kumpra pa garantisá ku Kòrsou ta haña su komestibel den e preis ku nos mester paga awor aki. Es desir ku ta tin den e medida ei ta tin algun, segun señor Kloop, algun interes pa no pa no trese padilanti e otro kambio ku a ku a Bo sa tin ora bo ta tin ora bo ta bo ta hunga advocato van de Diabel. Diabel. Bo ta hasi bo mes e pregunta, pasobra mi ta haña hopi ferfelu si nos ke konstruí un komunidat nobo, si ami komo siudadano, komo polítiko, komo tata, komo mayor ke kambia mi aktitut di kua mi a bin ta proyektá di pasado pa un nobo, mi mester mir'é den bo hasi si, mi mester mir'é den bo hasi. Anto mi ta kere ku e polítiko aki ta sufisiente madurá. kapasitá i konsiente di loke el a trese dilanti, e sa di bon fuente ku e informashon ku el a duna ta manipulativo, ku e ta kai den e kategoria di fake news. Ke men e no tin nada di aber, anto e ta masha fásil ku e por a yama direktor di Curoil, e por a yama direktor di BTP, òf e por a puntra kalker miembro di parlamento kolega, nan lo a duna e informashon. Ke men di nos I e informashon ku e mester a haña Ta precies manera señor Cleopa a bisa. Korekto, te esei ta e bèrdat. No tin nada di haber ku asuntu di, anto no por tampoko, no por tampoko paso pa gobièrnu disidí ku ta subi òf kambia e komponentenan pa loke ta toka asuntunan di gasolin e tin ku bin parlamento. Nos tin ku hiba un diskushon den parlamento riba esei pasobra e tin su efekto direkto riba bo sektor sosial ku ya kaba mi a bisa bo na kuminsamentu komo gobièrnu a disidí ta bin ku un plan di urgensia. Un plan sosial di urgensia, pasobra nos sa ku n'e momentonan aki i fui na a misa dos aña pasá, e preshon sosial na Kòrsou ta hopi grandi. Ke mende nos tur komo polítiko di oposishon di koalishon, kua sea nos ta den gobernashon awe i otro ta mañan, nos tin ku hiba un maneho pa nos take care di e grupo, nan nos bisa ku ta birando grandi ku a pèrdè trabou, ku ta birando grandi ku no tin entrada. Ke mende nos tin un kompromiso pa hasi esei. Ke mende komo gobièrnu òf komo polítiko, Nos no mester yena nos komunidat ku informashonnan manipulativo pa nos por kere ku nos ta haña aplauso pone. E kos ei no ta yuda nos komunidat ku nada. Ya. Señor Cleopa, mi ta komprondé ku loke señor Cleopa menshoná awor ei di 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 kosnan ku ta skapa fo'i man. Por ehèmpel, ku ku e susesonan di Venezuela, sigur e e bahada den e turismo di Venezuela, kon ku bai bin pa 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 tiki ku por ta loke e venezolanonan tabata trese, tòg e e volumen di No ta hende. tiki, pasobra si bo sali for e punta di bista ku awor aki nos tabata haña sero dia for di e problema na Venezuela, pasobra e problema a kuminsá awor, el a kuminsá na dòler, Sí, el a ta kuminsá, e nan mi ke yega, henter e no? problema Ku ya bin te aki na, independientemente, wak, esa. e e kantidat di dòler ku kual un venezolano tabata biaha promé no ta e mesun kantidat. Ku ta Exactamente, p'esei mi ta bisa ku exacto. pa tiki ku e por ta, Loke un venezolano tin e kapasidat di trese ora ku nan ta bini Kòrsou, esnan ku ta bini komo turista, en bèrdat e tabata yuda pa e volúmen di hende ku tabata bini. Korekto. Awor, esei no ta i mas, tin un kantidat di ingrediente ku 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 lamentablemente. Nos tin ku nos tin ku akseptá ku ta kosnan lógiko. Awor, e parti por ehèmpel di di komunikashon aéreo, ami no ke pone señor Cleopa den stul di di minister ni di gobièrnu, pero nos no por kita ku señor Cleopa ta forma parti di e partido di gobièrnu i i i di e partido di koalishon i i i ademas mi sa ku ta un parlamentario aktivo den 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 e den e partido komo tal. Awor nos no por bisa ku e responsabilidat dirèkt di gobièrnu pa solushoná e problema di un aerolínea ku tabata privá. Awor gobièrnu tin sen aden despues di e yudansa ku gobièrnu a duna i ta kisas su responsabilidat di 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 mantené e e e invershon ei den un den un liña positivo. Pero laga nos pone Iseler un banda, pero e ta asina difísil pa nos por negoshá un un kompania, ya sea un kompania djafó, manera a purba di hasi ku Avianca por ehèmpel, kisas no tuma Inselair over, pero sikiera si nos por tin un kompania ku por establesé na Kòrsou, ku por garantisá e fluho di turismo, pasobra hopi turista en bèrdat e ta e ta e ta e ta ferfelu. Por ehèmpel si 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 bo ta bin un biahe, hopi turista ta konektá e islanan ABC i einan Inselair tabata yuda. Pero si bo ta bini awe pa bai Boneiru mañan of bo ta tin un siman na Kòrsou mañan tin ku bai, e ta e ta e ta kibra bo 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 kos no. Bo einan ta un punto laga mi pone esaki masha esensial i importante i nos mester wak kabes friu. Ami sigur no ta dispuesto mas komo parlamentario pa gobièrnu invertí un depchi mas den e kompania aki. Komprendibel, pero pero pero. Pero mi ta kere si ku nos mester hasi esfuerso pa logra wak kiko por logra pasobra awor aki Si mi kere i mi tin no motibu pa keda sin kere, e loke ministernan a bin ta splika ku tin dos kompania na e momentunan aki ku ta interesá pa yuda e kompania Inselair pa bo por tin un partner stratégiko kontundente ku bo por garantisá kontinuidat di e aerolínea. Mi ta kere ta hopi importante, pero e esfuersonan otro tambe ku ta keda hasí. Por ehèmpel, awor aki tin aerolíneanan ku no tabata bula for Venezuela mas, awor aki ta dos aerolínea ta bula dos bia pa siman ke men di bo ta haña kuater bia pa siman e avionnan aki ku ta trese turistanan for di Venezuela ku tin su impakto riba nos sektor sosial ekonómiko. Ke men di mi ta kere ta bon. Pero si bo no logra mañan Dios ke, a mi bisa apesar ku wes ta duna un oportunidat no nos no logra, anto mi ta kere ta yega e momento pa gobièrnu disidí ta kua aerolínea si di ku internashonalmente ta bula pa Kòrsou, duna nan e permiso pa nan bula e insular, e parti insular. Pasobra awor aki nos ta mantené un, a bisa un, un, a bisa un outentidat riba e merkado aki interno pa ku kompanianan lokal. Pero si bo no por logra mantené un kompania lokal pasobra e fluho di biahenan di Kòrsou, Sint Maarten, Aruba, Kòrsou ta asina impaktante pa desaroyo di Kòrsou, pero Kompanianan lokal so no por logra yena e bashí ei, ami ta kere yega momentu pa nos aseptá ku nos no tin e kapasidat ei pa mantené un kompania na bida bulando e pida e parti insular aki so, dunando otro kompania laga nan partisipá den un bid i finalmente gobièrnu ta yega na un desishon ta kua dje kompanianan ku ta bin Kòrsou tin e derecho outéntiko, nan bisa outéntiko, pa bula tòg e parti di E konekshon insular aki pasobra bo no por sigui den un situashon manera nos ta aki si ku un kompania ku e riesgonan ta asina grandi i e ta afektando awor aki por ehèmpel e peso riba nos begroting pasobra ku bai bin ta fei sèn di pueblo bo ta saka inka den e kompania bo no por sigui asi. Ke mende si nos no logra nos no logra ku e dos kompanianan ku tin pasobra bèrdat manera bo a indiká nos no a logra ku Avianca pa motibu ku nos leinan De facto no ta permiti pa un compania djafó bini a tuma e compania over sin tene cuenta cu e, laga bisa, e gastonan cu tin of e debenan cu e compania tin. Y na e dos lugar si Avianca bula cu e avion y bay calke otro pais nan ta nan ta groin e e avionnan aki tog. Ke mende ta tin aspectonan legal cu nos mester a cambia pero bo no por a cambia nan sin mas. Ke mende esey ta pasey. Awor aki ban spera cu e companianan cu tin den momentonan aki lo sirbi pa duna Inselair un bida nobo. ku e lo bira, a bisa, un produkto importante pa garantisá e konekshon insularista manera nos ta deseá. Ya. Un pregunta ku kisas mi no sa te na unda señor Cleopa komo parlamentario por duna nos algun kontesta pa nos televidentenan ku mi a yega di di konfrontá diferente biaha e pregunta ki hende ku ta puntra mi ora ku bo tin kualke kombersashon riba kaya. Ke hubo di di mi no sa te na unda parlamento ta ta informá di esei. Pero e esfuerso ku konstantemente señor Arrindell di ava ta purba di hasi di haña un e ta bisa, ami no mi no sa, mi no ta mi tin ku konfesá honestamente ku mi no hasi ni un onderzoek pa wak te na unda pero ta p'esei mi ta puntra, mi no sa si señor Cleopa tin algun informashon ke ke kon ta para ku esei? Ke ke e problema ta? Bo sa e kompania di ava ami tampoco no tin informashon di loke Mi a keda informá den pasado ku nan a hasi hopi intento via di gobièrnu pa nan por a haña un pèrmis ekonómiko, pero aparentemente ora ta trata di aerolíneanan nobo, nobo ku bo no a bula nunka ainda, tin algun kondishonnan legal ku bo tin ku kumpli kuné. Anto aparentemente te den nan e situashon ta pegá. Ke men di, unu, Ora gobièrnu ta duna un aerolínea nobo bo tin ku garantisá e siguridat di e aerolínea ei, pasobra ta hende e ta bin buska hinka den dje bai otro kaminda kuné ke men bo tin ku sòru pa e entradanan òf e sènnan ku nan ta tras di e aerolínea ei ta sènnan de fakto ku un kompania di siguridat di Kòrsou por ehèmpel Banko Sentral por a analisá pa sa ta di unda e fondonan ki ta bin si ta unu. Dos tin algun aspekto mas ku mi a komprondé ku nan mester tin, pero eseinan detayesnan ei ami no tin nan spesifikamente. Loke si mi a tuma nota ku nan a kuminsá un henter un trayekto legal via di abogado, anto mi ta kere si nan tin rason, nan lo haña nan rason den korte di Kòrsou. Nos korte te ainda mi tin masha konfiansa ku e ta separá e responsabilidat di trias polítika i e ta funshoná riba un base outéntiko. Sin wòrdu influenshá dor di hende, anto si en bèrdat gobièrnu, lesa e minister enkargá ku asuntunan di transporte, di aviashon, no a aktua korekto, anto mi ta kere den korte lo mester haña rason. Anto si no ta asina ei, outomátikamente lo no haña e verguningnan. Ya. E ta importante pasobra si si en bèrdat hustisia ta ta bisa ku no tin motibu pa no permití e binimentu di un aerolínea si ta su invershon. Awo t'esei ta e kosnan ku kisas señor Cleo por menshoná, mester tin e klaridat di unda e fondonan ta bini, etcetera, etcetera. Awendia e mundu di negoshi, espesialmente e tipo di negoshinan aki grandi ku hopi bia tin influensianan internashonal di tersera, e ta e ta mester tin e klaridat pa Sí, ami ta desea, mi ta desea ojalá e aerolínea ei por kumpli ku tur e kriterianan ku Estado ta ta eksigí, Estado ta eksigí pa e por kumpli kuné, anto ora e tambe ta bini bin partisipá i e por yuda nos hopi bon pa ku e, amo bisa, e vuelonan insularnan aki. M'a mira ku nan a bai na Sint Maarten, m'a mira den medianan di komunikashon nan a bai Sint Maarten i a tambe m'a mira ku nan a hasi un un bishita serka Prome Minister di Sint Maarten, pero despues di esei nos no a tende nada nada mas ku na Sint Maarten poko ku nan por a logra drenta den e e e laat bisa den e sektor di aviashon na Sint Maarten. Pasobra si nan logra drenta Sint Maarten, si nan por kumpli na Sint Maarten, de fakto e lei ku ta regla aviashon na Kòrsou, segun mi ta idéntiko esun ku ta na Aruba, idéntiko esun na Sint Maarten. Ke men di si akinan, na mi pareser, nan por a kumpli, mi no sa ku na Sint Maarten si nan lo a kumpli. Ke men di pa mi, mi ke ta masha kouteloso den e aspekto ei, so mi no ta sintá den stul di hendenan, ni tampoko den gobièrnu, pero loke si mi ta bisa, trata nos hendenan òf trata e hendenan korekto. Anto, korekto ta si si ta si ta ami a bini, mi ta haña e reglanan aki. Si ta abo a bini, bo ta haña e reglanan aki. No por ta asina ku e reglanan ta kambia depende ken bin. I men di ami ta esei, ta p'esei nos tin un korte komun di hustisia ku ta funshoná independiente. Si bo no konsiderá ku nan no a trata bo korekto, e kaminda mas korekto ta pa bai korte. Ya. Señor Cleopa, nos tin ku kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku mas di un kombersashon ameno pero informativo, interesante pa nos tende algun aspekto ku kisá ta preokupá nos komunidat awendia. Nos ke wak en bèrdat ku nos por biba riba un lugá trankil, no solamente pa loke ta nifiká nos siguridat, tur e problemanan ku hopi bia un komunidat tin, pero aparte di esei ku nos tin e estabilidat finansiero, polítiko, ekonómiko, for di tur punto di bista pa nos por biba ku ku e optimismo di por di no konfrontá problemanan. Tur hende ta konfrontá problema, tur pais ta konfrontá problema, pero kisa problemanan ku no ta stroba desaroyo di un komunidat manera mester ta. Nos nos bek un djis. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial, profesionalismo i rèspèt. Triunfo, E sintimentu di alegria despues di a traha duru. Ta e sakrifisio, disiplina i perseveransia. Triunfo ta pa esnan ku tin e mentalidat di ke progresá i alkansá lo máksimo den bida. E ta pa esnan ku ta duna 100% sin importá difikultat di kada momentu. Triunfo no ta deskriminá. E ta pa nos tur ku ta dispuesto pa hasi e esfuerso nesesario. Analisá unda bo ta i unda bo ke ta pará. Kiko tur bo mester hasi òf pasa den pa realisá kon importante ta pa inbertí den bo presente? Ban inbertí tempu, dedikashon i atenshon den nos mes. Pa nos mes, pa nos famia i pa Kòrsou. T'esei ta e garantia pa un futuro ku lo bria. Duna di bo parti pa nos bai dilanti i asina triunfá. Refineria Isla, ku kurason pa komunidat. Nos a bek su nan na nomber di Auto City den kurason di Saliña, e miho opshon ora di kumpra un auto nobo. Nos ke invita bo pa pasa den nos showroom i wak tur e modelonan ku nos tin, especialmente e Vitara nobo ku ta un auto masha bunita, kompakto, en ta chikitu, en ta grandi, e ta ideal pa famia, pa trabou, pa uso personal. Di tur ángulo ku bo mir'é, bo ta bo ta sali benefisiá. Ademas di e Vitara tin tur e modelonan no solamente di Suzuki pero tur e otro markanan ku nos tin pa bo aya na Auto City den kurason di Saliña. Chèk e preisnan, chèk e modelonan pero tambe chèk e dealnan ku nos tin pa bo ku ta e parti mas importante di Auto City, e deal, e relashon ku ta surgi den kada un di e negoshinan ku nos ta sera Ku nos klientenan i ta p'esei Auto City ta un tradishon di ekselensia den nos komunidat. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial. Tin un kos ku nos ta mira semper ku preokupashon, ku ta e momento final. Nos no ke ni papia di dje, pero shunan nos mester kuminsá kustumbrá ku e idea ku e ta algu normal di nos proseso di bida. Nos tur tin ku bai algun dia i nos tin ku ta bon prepará. Pero no solamente bon prepará emoshonalmente, Pa ora ku e momento e yega, ya sea ku nos tin ku bai òf algun di nos sernan kerí ta bai promé ku tempu. I ta p'esei bo mester ta bon prepará tambe logístikamente pa afrontá un situashon ku kisas ta un tiki ferfelu, un tiki delikado, i ora ku e yega e doló mes no ta permití bo hasi loke bo tin ku hasi. Anto ta bon pa bo prepar'é na tempu di tal manera ku ora ku e kos sosodé bo tin un ekipo profeshonal na bo servisio ku ta tuma over tur e tareanan ei i ta duna bo servisio ku profeshonalismo i rèspèt. No tin un plan adekuá pa kada kaso i ta importante pa bo chèk ku nos ekipo i kombersá tur e opshonnan ku tin pa bo hasi e momento ei, aunke doloroso, un tiki ménos difísil pa bo. Agensia Funeraria El Señorial mas ku 30 aña dunando servisio na nos komunidat ku profeshonalismo i rèspèt. I na nòmber tambe di Sambil pasobra tur ora, tur ora ta un bon ora pa chil den Sambil. Sambil tin un itinerario kla manera nos a anunsiá for di algun dia pasá pa luna di sèptèmber. Sèptèmber ta luna di kultura, sèptèmber ta luna di turismo, sèptèmber ta luna di moda. Nos tin masha hopi kos ku nos a prepará den Sambil pa kompartí ku nos komunidat. Atrobe semper nos ta bisa e kantidat di negoshinan ku tin, e kantidat di ofertanan ku tin, e kantidat di kosnan great pa bo kumpra, pa bo supli bo nesesidat dado momento. Ta kombiná ku momentunan di alegria, di plaser i di dibertishon, paso Sambil tin masha hopi kos pa disfrutá. Kòrda ku e siman di kultura ta na kaminda i Sambil ta bon prepará p'e. E siman di moda tambe nos tin i ademas di esei un kantidat di aktividatnan ideal pa kompartí den famia. Nos ta tin poko dia pasá un warm-up pa e siman di moda ku algun di e pakusnan ku a partisipá den un evento masha masha great aya na Sambil. Nos quiere gradici boso presencia, paso awe ta un bia mas celebracion di Fashion Internacional. Bosonan nos a invita bo pa comparti tur e momentonan agradabel cu Sambil Sambil a prepara pa e luna aki, luna di september, luna ideal pa pasa momentonan great aya den Sambil. Nos a continua cu mas conversando cu nos invitado djawe, señor Eugene Cleopa. Señor Cleopa, ora cu nos ta vota, no, nos ta, y, y, y bosnan den campaña of e, e partidonan cu ta forma parti di coalicion, un di e palabranan cu semper nos tabata tende ta tranquilidad, estabilidad, confiansa, y, y, y pueblo a deposita su, no solamente su voto, pero su esperansa den e partidonan aki pa por haña loke nos tin mester. No tin duda ku meskos ku den komersio esnan ku ke haña mas atenshon, ku ke ku ke haña e e e atenshon di un komunidat ta trese padilanti kosnan ku kisa por ta di interes, sea ku nan ta bèrdat òf no, kosnan ta mi dilanti. No ta e mihó manera, pero esei ta sosodé rònt mundu i esei i Kòrsou no ta un eksepshon. Awor, si bo tin elementonan ku ta bisa en bèrdat, pasobra loke nos a tende den e promé segmento, Ta kosnan ku si nos ta analis'é ku lógika, why not? E e ta bèrdat. Nos tin kosnan ku kisas por a influensiá e situashon ekonómiko ku Kòrsou ta aden. No tin duda ku nos a mira diferente konferensia di prensa kaminda a keda anunsiá kosnan ku kisa a diagnostiká komo solushon pa e problemanan. Pero nos ke kuminsá mira solushonnan i atrobe ta krea un impreshon manera por ehèmpel e e e e timing di e kos no ta kana manera mester ta pa nos bin ku solushon. 2018 ta bayendo aki, 2019 ta yega un bey nos no tin un solushon a la bista di loke por ta e kaso di refineria Isla. Segun malesa, pasobra mi no a tende e ekspreshon ei, pero segun malesa ku señor Roquenat a bisa ku e no ta responsabel pa garantisá ku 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 e refineria ta keda operá òf algu asina, i e ta lógiko, niun hende por pone su man na kandela pa un kos ku no por sigurá. Awor, e ta komprendibel, den su sapato kisas hopi hende lo a hasi mesun kos, Pió ku bo garantisá un kos ku bo no por kumpli. Esei tin bia mi ta gosa di un hende ku ta bisa, ya, ami ta preferá di bisa bèrdat i no bin ku un kos ku mañan mi tin ku koregí òf kambia e vershon. Awor, loke sí nos ke tende ta un un alternativa. Pero un alternativa nos ke mira mas mas akshon i i ku e informashonnan ku bini ta bisa bo sa nos a analisá esaki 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 parse manera no tin e e e e e urgensia ku e situashon tin pa Kòrsou e ta sona por ta ta un kuestion di persepshon pero ta sona manera nos ta masha trankil pasobra ya no a bin niun hende bati nos porta ku ke operá refineria no a bin un sosio pa Isla no a bin un sosio pa PDVSA anto ki bo ke mi hasi e e e ta e ta algo ku nos kon nos tin ku mir'é. Sí, ami ami ta komprondé e situashon tin ora bo sa hende den nos ambiente polítiko pa sierto hendenan papia e situashon mester ta konfuso. Ke bini pa abo evitá un polítiko di oposishon, e situashon mester ta konfuso pasobra si ta si tin klaridat, eigenlik e no tin nada di papia. Ke bini ora ei pa nan ta importante pa mantené e konfuso, pasobra ora ei nos por papia. Pero esei no ta limitá i no kita e responsabilidat ku gobièrnu tin pa duna informashon i pa klarifiká komunidat. En bèrdat e asuntu di refineria aki, susesivamente gobièrnunan di turno tabata sa ku na 2019 e refineria su kontrakto ta terminá. Nos tur tabata sa ku Venezuela isla t'ei awor aki. Pero mirando kon e situashon di isla Venezuela tabata bayendo último añanan, nos por a premirá ku e situashon di refineria Isla ei lo no keda e mesun kos. Maske ku te dia di awe ku nos ta papiando dia 3 di sèptèmber aki, te awe ainda tin un situashon kaminda e kompania Isla di Venezuela ta bisa bo si e por garantisá kontinuashon di e kompania. Pero sin sin bisa bo, e ta bisa bo pero awo naturalmente nos gobièrnu, Minister Rhuggenaath, manera un politico di oposicion tabata ke den reunionnan siman pasa pa e garantisa e garantisa riba mesa cu refineria ta keda abri, señor Rhuggenaath no por garantisa esey p'e, pasobra como mandatario responsabel bo tin cu haci cosnan cu e alto grado di responsabilidad. No ta asina mas bo ta dicidi si ami, si bo bisa awe garantisa cu mi ta bay busca mi yu a keda den mi auto, ta ami ta bisa bo si, so mi ta sali, mi ta kue mi auto djelosor, mi ta bai busk'é. Pero, no ta ami ta determiná ku mi ta yega na skol si. Kos por sosodé na Un kaminda. kos por sosodé na kaminda. Ke men di, e aspekto di garantisá ei ta un, a bisa, un ponensia polítiko ku miro pa kore tras di hende despues. Awor, naturalmente e presentashon ku ta tin di e profesionalnan ku ta negoshá na momentunan aki, señor señor e na kabes awor aki Fene van Kwartel ku a hasi un presentashon na parlamento di kua a bisa nos tabata tin 21 hende, grupo, kompanianan ku a interesá, di kua nos a pasa dor di e lista nos a yega na ocho, anto e ochonan aki ta e ochonan ku ke traha huntu ku Venezuela pasobra ta tin un par ku ta bisa bo nan no ke traha ku Venezuela ke nan so ke bini pa nan hasi early stop in pasobra nos tabata tin mester di un kompania ku ta drenta rapido awor aki pa bo por kaba aña 2019 den e grupo di ocho ei a yega na kuater ente e kuaternan ei pa fin di luna aki lo bisa ta kua di nan ta esun ku ta sigui kuné i promé ku fin di aña lo yega na un letter of intent pa ku e proseso di negosiashon pa bo por drenta aña 2019 den e proseso ei den un proseso di negosiashon pa bo por yega promé ku dje 2019 na un desishon. Pero esei no ta un garantia ku e negosiashonnan lo bai kristalisá. Eksaktamente, pasobra bo ta mará na hende, bo ta pará na deseo, bo ta mará na relashon, bo ta mará na sèn, bo ta mará na masha hopi kos ku ta den proseso di negosiashon Bo ta yega na dje. Mesun kos ku hende disidí ke ta kasa otro siman, el a palabrá p'e kasa. Anto ke tu bai e famia dje a banda bisa, No, bo por kasa asina pasobra mi ke bo por kasa tal manera, mi ke bo por kasa tal manera. Ke men di, boso dos a palabrá, pero finalmente e influensha ku tin pafó di bosnan ta influenshá e kasamentu ei ku e fecha ta seki yega boso no bolbe kambia e fecha atrobe. Ohalá, ohalá pasobra nos no tin chèns di bira lomba. Awor aki ta 2019, e fecha t'ei ku Refineria Isla su permis ta kaba. Kontrakt kaba. Ya kaba gobièrnu a bisa nan tende ku no ta verleng. Ke bende outomátikamente bo tin ku yega na un un akuerdo nobo ku nan mes, òf un akuerdo nobo kombiná ku nan, òf un akuerdo nobo ku un grupo kompletamente nobo. Ke bende nos, nos bisa nos inkietut, nos perseveransia, nos akshonnan ta konsentrá pa duna sosten na e grupo di Yu Kòrsou ku n'e momentunan aki ta sintá na kabes di e proseso di negosiashon aki pa nos logra ku refineria ta keda habrí. Pasobra si refineria no keda habrí, e impakto ekonómiko sosial den un ekonomia ya kaba ku ta den reseshon lo ta desastroso. Desastroso, sin duda, sin duda. Ta p'esei mi ta bisa ku lamentablemente awendia atrobe semper kada bia ku nos ta enfoká e situashon ta bin un eskusa ku ta un realidat. Nos no por yama eskusa, pasobra ta un realidat ku e e inkonsistensia, e intermitensia di nos gobièrnunan a lo largo di e último tiemponan, ku sierto eksepshonnan, pasobra por ehèmpel Partido Pais ta tin su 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 periodo kompleto pa goberná. Korekto. Pero ta tin un intermitensia, e kaimentu di gobièrnu, e baimentu Subi elekshon, ba, etcétera, subi ba, subi subi ba. ba, tur hende E ku nan no opinion. e no e no a garantisá tampoko un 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 proseso, pero mi ta bisa ku Tur e partidonan, tur e gobiernonan cu a eherce mandato den e ultimo temponan tin un cuota di responsabilidad pasobra mi tabata tende constantemente 2019 e contract di PDVSA ta bay caba. Anto 2019 tabata sona como un fecha masha leu. E ta den porta aki y nada. Awo despues di un despues di un di un par di dia cu nos a tende cu Juan Don Senram anto nos a Ya, por ta masha bon, e tabata un estrategia di elekshon, ami no sa, pero e kos ta ku ku mas ku. Ami mes, sin kita palabra for bo, mi amigu, ami tabata den parlamento, komo miembro di parlamento mi no tabata sa ku tabata tin un proseso di negosiashon ku Juan Don Ceron. Ta e dia meinta ei m'a lanta fe soño, m'a tende ku ayera nochi tabata tin un firmamentu ku Wan Don Zenron ku a yega na un akuerdo. Anto pa mi tambe m'a tum'é ku masha animosidat, pasobra baña un hende a firma, mi prome minister ta tei i m'a mira tur e lidernan di e partidonan ku ta den gobièrnu, den e kaso ei señor Rosaria, Zita Leitu, m'a mira sinta einan ku Benno Baitman ku tur e sobranan ta tei. Ami no ta den e seremonia ei pasobra komo parlamentario nos no a ni wòrdu. Ami anto mi sa di otro. Ami no a wòrdu ni involví ni prepará pa un akshon asina. Pero nos ta duna benefisio di duda pa ku e e loke a tuma lugá. Pero lamentablemente ku tur e deseonan ku nos ta tin, ku tur e e shen biyon ku nan ta bai ta bai invertí, tur esaki a muri na aros i koko pasobra nan mester a nan mester a pone riba mesa no garantia, so garantia bo por pone, pero Kon bo ta para tras di bo garantia? Lamentablemente esei no por a tuma lugá mas, anto gobièrnu no por a warda. Ami ta tin e tendensia di pensa, bo mester a stòp ku e proseso di e negosiashon ei, si bo ya kaba bo ta tin un otro pa bo sigui kuné. Pero manera sabínan den nos sektor riba e tereno ei a bisa bo, no, bo e tipo di negosiashon ei ta bai, bo tin ku kaba ku un kos, anto ora bo por sigui den otro direkshon. Anto esei a tuma lugá. Ojalá un be mas nos tur ta cruza nos man pa nos sali exitoso pasobra e impacto aki riba tur organisacion politico, henter nos comunidad, henter e sector cu abo ta traha den dje como media di comunicacion le ta un impacto devastador, e ta un orkan di sinku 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 categoria cu ta pasa den nos comunidad. Enton e ora ei si nos ta den hopi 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 problema den e pais aki. Ke mende un be mas mi esfuerso, esfuerso di mi partido, kada un di nos hendenan den nos koalishon den momentonan aki, papiando di man salí for di nos lider polítiko, señor Hensley Koeiman, señor Kenneth Gijsbertha, minister Steven Martina ku tin e parti ekonómiko sumamente importante i minister Konket i tur nos sinku parlamentarionan, nos ta hasiendo tur esfuerso huntu ku sobrá miembronan di koalishon pa nos por logra haña un partner stratégiko pa garantisá kontinuidat di nos refineria. Ke men señor Cleopa ta pensa ku nos por sera 2018 ku optimismo? Sí, mi ta kere ku nos lo por sera 2018 ku optimismo, saliendo for di e punto di bista di e proyekshonnan ku tin den momentonan riba mesa, e loke nos a keda presentá. pa e peritonan, ekspertonan ku n'e momentonan aki ta na mesa, ku nan ta asina leu ku lo por ofresé Kòrsou un alternativa pa trese trankilidat na Kòrsou den su totalidat i sigur pa kada un di e trahadónan di refineria. Pasobra tin ora bo ta mira nos koleganan polítiko ta papia komo si fuera ku no, nan kuminsá prepará, nan kuminsá buska trabou otro kaminda pasobra refineria lo no keda abrí. Ami no por imaginá mi mes ni maske mi ta den oposishon ku mi por hinka den mi kabes pa mi proyektá un aktitut asina negativo, devastador, demotivá riba nos hendenan. Mi no ke ta fake tampoko di bisa nan kos ku mi sa ku nos no ta bay logra, no mi ta bisa nan nos ta bay logra tòg. Mi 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 empeño i mi ta kere mayoria hende su empeño, su punto di salida ta den e proyekshon positivo. Duna konfiansa i duna sosten pa finalmente Kòrsou logra. Señor Cleopa, nos ta yegando na final di nos programa i nos ta agradeci bo pa bo bishita awe i pa duna nos un mensahe ku mi ta spera ku ku nos televidentenan por asumi esaki komo un mensahe na prome lugar serio, mi no ta duda di e seriedad di señor Cleopa den su intencion di trece confiansa den nos comunidad, pero asina tanto experiencia di cosnan ku ta wordo bisa lamentablemente ora ku un hende asumi e rol politico, E ta, e ta, e ta, e ta asumiendo a la vez un riesgo pasobra sea of no, echonan ta demostrá si hende por kere tras di un persona si of no, por bai tras di un persona, por kere su palabra. I mi ta spera ku den e kaso aki pasobra nos intenshon ku e programa djawe ta simplemente yuda den e, den e tresementu di un, di un, di un trankilidat, yuda trese un, un trankilidat den un komunidat ku en bèrdat ta preokupá. Tin hende ta bisa ku ku nunka nan no a mira Kòrsou den un situashon asina. Tin hende ta papiando di kuantu kompania ta serando, kuantu negoshinan ta serando, hende ku ta bayendo bai biba otro kaminda. Mil i un kos ku por ta bèrdat i i no ta Kòrsou so, diferente otro paisnan. Tin hende ta pone, por ehèmpel, promé ku nos sera, mi no sa ke señor Cleopa ta pensa di esaki, ku ta pone Aruba komo un ehèmpel, ku Aruba ta pasando tambe den situashon financiero serio, pero toch bo ta mira un otro un perspectiva di futuro. Ki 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 bo por bisa mi den kortico? Bo bo mi ta kere ku e nan ta nan ta nan ta galopá riba e situashonnan. Si mi sa di Aruba, mi tambe sa di Aruba, e situashon financiero no ta no ta mas mion ku esun di Kòrsou, ta unu. Esei no pa splika di nos, pero di dos lugá tambe tin kompanianan ta sera. Si bo mira tabata tin por ehèmpel Wilson o Wilson ku nan a menshoná i mi konosé mas. Si bo bai den seno siudat di Aruba bo ta mira lokalidatnan ku ta sera. Pero no tin na Kòrsou por ehèmpel nan a menshoná dos, tres, kuater lugá ku a sera den sentro di siudat. Pero nan no a bisa ora nan a habri bèk pasobra e komershantenan aki a realogá e strategia pa loke ta toka nan benta, pa nan purba di bente den otro fórmula, bisti un otro bachi, pa nan por yega mas serka serka esun ku ta kumpra. Ke mei ora bo mira un sera, bo no ta mira ora esun ku a habri. Mesun kos ku bo mira Encelar den problema, pero bo no ta mira e kompanianan, aerolinianan ku a bin aserka. Copa a subi su kantidat di vuelonan, America Airlines a subi su kantidat di vuelonan, Avianca a subi kantidat di vuelonan. Ke men di tin kosnan positivo ku ta tumando lugá ku esnan ku ke pa keda ke den un ambiente negativo ta papia esun negativo so. Ke men di mi ta konsiente komo politiko ku en bèrdat tin riesgonan, pero e riesgonan ei ta ku manehonan serio, konfiabel, maske den mundu politiko nos a bira algun figura ku yuenan ta konfia mas pa hien motibu, pero tòg mi ke keda asentuá si ku e aspekto positivo komparando Kòrsou ku Ruba. Si nos tin ingredientenan na nos banda ku nos lo por bòlta e direkshon di Kòrsou den positivismo pa ku 2019 na inisio nos lo por ta den e programa aki ku un otro punto di bista i un punto di salida. Ku Dios su poder, mi ta spera ku e palabranan aki lo ta alentador pa nos sera nos programa djawe. Se kabó tambe na kas i en bèrdat ta nos deseo di di mira un un komunidat optimista, un komunidat alegre, un komunidat ku ku por kambia e vishon di di loke nos tin, e perspektiva di loke nos tin pa futuro. E no ta fásil atrobe, ami no ta, semper mi ta bisa, mi no ta parsial ku niun partido polítiko, mi no ta parsialisá ku niun partido polítiko. Ami no ta e tipo di personanan ku ta hasi un komentario pa favoresé ningun organisashon polítiko ni niun gestion, pero atrobe tambe mester keda realista. I den e kaso aki tur pais ta pasa den situashonnan ferfelu, si nos ta. bèk den e inisio di nos programa e loke señor Cleopa a menshoná e ta un hecho ku nos no por ninga, pero di otro un banda tambe loke nos a komentá den nos introdukshon editorial ta ku nos ke mira en bèrdat echonan, akshonnan mas konkreto pa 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 nos por tin konfiansa ku en bèrdat e gestion di gobièrnu ta destiná pa saka Kòrsou for di e situashon, pasobra tin un avalancha di informashon en bèrdat ku ta bini, sea ku bon òf ku otro intenshon, pero e ta krea preokupashon si ke hendenan ta nos ke tende di otro un banda tambe e e kon nos por kontrarestá tantu karga di informashon preokupante ku ta bini i loke nos ta sinti tur dia ku un ku un efekto di optimismo, ku un efekto ku nos por bisa tin un futuro mas mas dushi aki poko tempu. Señor Cleopa, danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser. Señor Andy, nos banda tambe un danki spesial na bosan pa e sintonia i invitashon pa mañan pa nos bolbe topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou, un felis anochi. Tele Curaçao.